Liak! Ngraosang sekala niskala niki nggih. DPR ngundang jadi. Pangundangnya di DPR. Suksma. Semeton titiang sareng sami, panglingsir titiang, Ratu Cogorda angga puri, sané wénten niki luar biasa. Calonarang spektakuler, menghadirkan dua bangké yang masih utuh. Bisa dicoba. Asal ampun niki nggih Calonarang, kayang samar sing bani pesu. Mangkin di Gunung Lebah bek. Mojok ada, ané sing maan mabalih ada, ngoyong betén dingeh ada. Yang parkir di bilah Ida Cokorda Wantuan, ibah. Ida Cokorda ibah, tu parkir di dingeh nak, ada nak ngeliak di pinggir tamané. Mara dengkal ngenjah dengokin jeg sepasang, dua pasang, tiga pasang jeg saling cokot gitu. Nah, sing kéngkén, yang penting inget, iraga sareng sami ajegang seni budaya Bali, tetap eksis dengan budaya Bali, dan tetap iraga menghargai hasil karya warisan leluhur yang luar biasa. Itulah Bali yang metaksu. Makanya niki nak yén orang hidup di Bali mapi malih mangkin suasanané tuh sing kena ben ngitungang nih. Suasana politik semakin mendekat. Pemilihan-pemilihan suba naké nampek niki, makanya iraga pang sing ulian beda pilihan kita terpecah, pang ten ulian beda pilihan kita menjadi gontok-gontokan. Mari kita satukan persepsi kita untuk membangun Bali yang kita cintai, napi malih niki ring wewidangan Ubud sebagai pusat seni yang ada di Bali. Wah, niki nak ngomongang seni tuh. Dini di daerah Ubud dini gin penyanggra pragina kolok wala ngomong. Niki gin waduh. Mang kolok tuh. Ya kolok wala ngomong. Hebat nih tuh. Nah, kalau orang di gumi Bali tuh apa ada? Penyanyi top. Ida Cokorda, wakil gubernur Bali, madué supermarket besar, Aca Hardware tuh. Itu tuh, Ida Cokorda Aca tuh. Maka nak di Bali hebat, pengusaha, artis-artis di Bali liu sajan. Titiek Puspa, artis uling Bali, Kerobokan asliné. Adan asliné Ni Wayan Puspa Titik. Berangkat ke Jakarta, naik pesawat, mabalik adané Titiek Puspa. I Putu Sandora Titik. Berangkat ke Jakarta dadi Titik Sandora. Tiang lah hadir lagi ke Jakarta, sing bang, adané jelék. Ni Luh Kenyir Titik. Yén to berangkat ke Jakarta, titikné pasang di malu, kenyirné nutup, wug ke di Jakarta. Karena raga di Bali niki nak banyak-banyak beksan orang-orang hebat tuh. Ané ngelah Pocari Sweat. Nah, Bali, adan asliné kakak beradik dua bersaudara, I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Nah, perusahaan madan Pocari Sweat. Ki seken niki, tiang cerita seken niki. Transmigrasi ke Sulawesi. Ngoyong di Lampung, ngelah panak tetelu, ané paling kelih ngelah dealer. Madan I Wayan Maha Adinata, ngelah dealer madan Yamaha. Ané nomor dua, magaé di Mitsubishi. Oh, makanya di Jepang tugas magaé di Mitsubishi, makanya buka kap mobil misi tuh, Made in Japan ke nomor dua. Akhirnya serius nih, gugu kan, pokoknya cang nguluk-nguluk gugu kan. Magaé di Jepang gelem ugan Covid, mulih ke Bali sing seger-seger, akhirnya meluasan di Beras Jinah harus dadi mangku, dadi jero. Makanya Mitsubishi madan Mitsubishi, Pak Jero. Nomor telu, dagang jamu, madan Nyoman Menir. Ini. Kak, ini mulih, ulih di Sulawesi, mulih ngadep siap di Gianyar, madan KFC. Dadong milu, méméné milu, makanya méméné ngaé perusahaan madan McD. Dija jekakné madagang, méméné ditu. Lah cucu bin sik penyanyi top, Via Valen. Dak telu nyama tuh, Via Valen, Via Susu, Via Kacang Ijo. Gugu kan pokoknya gugu. Sing pokoknya gugu kan ya. Nak bungut mau bayar nih. Aduh, kalau gini ya. Tapi sekarang raga di Bali ini kan sebenarnya apa sing ada, magenep ada. Makanya raga harus bangga di nak Bali. Yén sing raga bangga di nak Bali, orang lainlah yang akan mencuri warisan dan budaya-budaya yang kita miliki di Bali. Makanya berbangga aja unyong. Tiang bu ngurukang panak jani. Mapidan urukang magamel, jani urukang ngigel. Kayak ini urukang majaguran. Harus nguruk tuh. Karena iraga di Bali udah lemah. Iraga di Bali sing dadi nedeng ngadén awak bisa terus beblok. Mbak ubah gendingan deng ngadén awak belok. Dua kok. Debang anaké ngadanin, debang anak lain ngadanin bojog orang ibu nih. Harus berubah secara struktur dan berubah secara bentuk sehingga berubah secara pemikiran. Itulah Bali yang kita cintai bersama. Nah, kalau niki nak Calonarang niki nak spektakuler, titiang ngayah mangkin kanti jam 5. Gua menjanji tuh, sampai jam 5. Oke, tuh. Oke? Yeah? Are you ready? Oh, oke. Yeah, no what what, no what what. Tidak apa-apa maksudnya. Lu kerja bahasa Inggris bisa deh. Bel. Oke. Yuk, jingat kejingit. Nambah pernak-pernik sih. Hah? Anggo iban kan itu. Asik-asik lu sendiri, gua nggak lu ajak. Apa kan kena ci gaé? Anggon ci gaé jadi. Ah, takut nak mula. Si Dori tengenah aja gending ci memaksa mara ibi ci latihan lo. Sing mara ibi. Idan. Nisma. Ci anggon gaé orang ci nak mula raga ngalih gaé mai. Melih né ngalih gaé, anggo gaé. Kalau né jani lén penataanné yo. Lén beda-beda. Beda nak seka gong joh. Joh. Ini mai. Oh. Nah, dia ingin mendekat jak cang. Zaman-zaman kéné pemilihan, apa ji aja. Nan pada joh ji bejang. Tapi ci aman kan? Hah? Aman otak ci? Di ci kedék orang ci. Oh, kena sekedék sing bah. Nah, kalau pelajin mah di lemong, di jauh ci ngigel apa omong ci dah. Ngelak-ngelak ati kita Titiek Puspa, umah ci dadong ci orang ini. Wah, di Bali-Bali omong bener-bener jong omong. Jakarta. Cang orang nak Bali tu hebat. Nak Bali hebat dengan. Iya, nak Bali tu kan hebat. Dia ci omong nak Bali, yang dia ci omong nak Bali, sekarang ci nak Bali apa pura ni? Pura. Dia jojo ci omong di Titiek Puspa, omong ci ni pura apa ni? Pura Ratu Betara. Pura Ratu Betara kéngkén nak ci omong. Pura Gunung Lebah. Gunung Lebah apa ada Gunung Lebah? Apa Gunung Lebah? Gunung tu apa? Gunung tu apa? Bukit. Ini orang Gunung Bukit. Iya, ciman. Iya. Lemu sing ngawang. Hei. Di puncak Bukit Cemara, burung kutil, kutil. Si. Iya, ada gunung di puncak. Gunung, gunung tu bukit. Ya. Ah. Nengil di, nengil. Begitu mani ganti jalan Gunung Agung, jalan Bukit Agung adanya. Mana gunung kok nih bukit? Ini jadi gunung apa? Gunung itu adalah sebuah gundukan yang besar, kalau dipegang menjadi wow. Gunung ke yang besar. Gunung ke yang besar, lén madané. Gunung lén, bukit lén. Oh, lén tuh. Lén. Oh, iya. Gunung, gunung itu adalah sesuatu yang menggirikan. Gunung itu ada sebuah tonjolan di permukaan bumi yang begitu besar. Gabungan daripada bukit-bukit-bukit menjadilah Bukit Barisan. Gabungan dari gunung-gunung-gunung menjadilah Gunung Makanya gunung, gunung lebah. Gunung Tegeh, lebah. Gunung lebah. Ngincar. Ingkik kan dia apa dia? Ih, lebah. Tuh, Mang Kolong lah. Nyawan Bag and Collection menyediakan segala jenis perlengkapan seperti Kuang lu promo aja nih sekan. Nyawan Collection menyediakan berbagai jenis tas seperti tas busana, tas pakaian topeng, tas kendang, tas suling, dan tas-tasan. Belum bungut sih, Bang, promo nomor satu. Silakan hubungi Mang Kolok dengan nomor telepon 0812469908. Pecah lah nomor. Sing maksudnya ci teleponnya bondres, Bang, gitu. Makanya pura Gunung Lebah, lebah dan lembah. Lembah. Sungai. Lebah itu bisa berarti endep. Endep. Tapi endep. Yang ini sungai, yang kali ini sungai campuan. Ada bisa campuan. Di campuan ada pertemuan Sungai Kuos dengan Sungai Cerik. Menjadilah campuan. Oh, wos, yéh, pertemuan yéh. Yéh. Yéh, luh ada ini. Tadi luh nih. Luh, nak. Yéh, tu ada ini luh, luh, ada ini. Nak luh. Luh, ada ini yéh. Oh, yéh tu luh. Yéh tu luh. Apa dija jawin yéh tu luh? Yéh tu luh, ada ini luh, ada ini yéh. Tadi kena? Makanya apa su peluh, su apa? Yéh. Su yéh ngai loloh. Yéh. Yéh, makanya yéh tu bahasa, dalam bahasa Jawa kuno disebut dengan luh. Luh. Luah. Makanya tukar ini misi yéh madan paluh. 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 Makanya yéh ulin di gunung, membah ke pasih. Yéh ulin di pasih, menék pertemuan antara yéh ajak yéh, luh ajak luh, mekelu-mekelu dadi luh-luhan, kesuwen-suwen ke bawah luluan. You understand? Ya? Ya. Jadi, dobel bungut ci. Sing bungut ci, dobel bungut cang biasa. Kenapa? Yes, yes. Oké, oké. Liu ngajak pasukan samar. Bungut ci. Lajin menjadi lemu. Angkala kita luwih pura dini. Gunung. Abad ke-8 pura ini dihadiri oleh Ida Betara Sukra Didiang saking India. Oh, bener mangkuné mangkuné India mana tuh? Tadi gitu. Terus kéné-kéné. Si. Tesinggah tuh. Oh, gitu. Mangkin mau ditu, Kak. Gitu, Kak. Mangkin mau ditu, gitu. Saya nehi, nehi. Coba pikir mangkuné India ada kon. Ida Betara Resi Markandeya. Man ida man menginep koné di Royal Pitamaha, bukan? Royal Pitamaha di kemo di. Sing man kemo itu. Oh, di Payogan itu. Nih, samping. Di Payogan, itu. Ini, dong si pulas, Bang. Oh, ida Cokorda, ida Cokorda Bendesa tuh. Oh. Bendesa. Tang mana sih bantuan? Ida mana? Ada apa ini? Mani bah bener di pura. Kayaknya penyengker tang miring. Ada miring? Mani bah. Dapat hibah ini ya, kayak tuh kuliahnya cuma. Ya, dapat hibah dari Kabupaten Badung. Oh, dapat hibah, dapat. Gianyarnya nggak mau ngambil, dia sudah sugih, katanya. Nu ci demen gitu. Dia ci macam-macam di lemo bumi Gianyar nih. Gianyar. Lajin mah dia di lemo. Oh, Gianyar nih. Di Gianyar nih. Ubud nih. Ubud, Bang Kuda ci ngigel ke Gianyar, gumi ci Medan. Karena Ida Betara cang nu servis. Mau servis kada ci mondor kada ci. Yén jumah cai kéto bahasané. Ngodak gitu naik. Hah? Sing lah ida sing wartawan udah ngodak nih lah. Dah kodak dah ya ngodak. Maksudnya? Ada nang ngayu mah, ada nang ngodak, enak ada jenisnya. Jumah cang nyervis biasa. Nah, cara cang, nah Betara cang itu udah repot. Betara ci ngodak kresek. Ing? Cang lain biasa. Iki carane? Wani melis ngutang Betara cang itu. Saya itu gampang nih kresek aku kan ya. Kemudian daripada selamat Betara. Aduh, jelema campah kene. Ini Tuhan ada di mana-mana. Saya yang itu tuh ada kresek nih. Kada ci bagian gulung kada ci. Kresek suka. Bé kresek suka etika ane pelajaran boy. Men apa anggo Tata etika dalam beriane meyatnya. Men dalam benda barong ci misi mantel, memangnya gelem-geleman. Weh, tebang sing belus pojok. Melasti gitu misi mantel gini. Gini gini matan barong gini paling jadi wiper nak di muka. Ini barong yang biasa bekerja. Oh, dia kengke cara barong misi wiper. Pang sing kabur. Oh, kena ci di alis barong aja gitu ya. Ya gauk cek musik kene bang. Seru barong saya barong. Sing nyekeh. Cici deng larang do misi masker. Sing deng kan? Eh? Jumah jangan aen. Tadi bisa gitu? Nak melasti jak ba, di muka kan masker, kres masker ni mampak ke belakang. Barang do jangan dekat masker kan. Mula bumi ci soleh, soleh. Sing soleh. Men Betara kok dia mau kresek kan? Ci deng maling sekah. Ini carane? Jangan, Den. Ada bisa gitu? Ngopeng jumah, ya, dajan desa ini kan ada ngeben masal. Hah? Cang telepon, "Ngap, ngap, ngigel, ngap," gitu. "Oh, nggih, nggih. Sira nyemput." "Ah, teka, wé, ci mai, péh, masih pak." Kemo, cang teka. "Di jauh payas, Pak De." "Bebas, bebas, teka kena, cia." Jadi, "Iya sih, Pak De." "Nah, iya, iya, ada teka." Kayak kadi suwut ngopeng sedeka, ya. Nah, konennya ada, udah basangin. Nah, sira ngateh tiang. Nah, nah, iya, tidak ada ngateh. Kelo, Bung. Nyemak sekahe besik celepang di kadung. Paling bukan idiane mangke. Keluarga Bapak Wayan Ledeng mriki jebos sekah duene ilang. Cang maling. Apa cang ke jabun, ke jabun, cang, cang di trotoar. Iki mriki dumun nggih. Eh, pelajen maci. Yen ci melaksana jelek, otomatis juga reraman ci kena jelek. Nah, ini yen ci bekadi nembelah, eh. Angkala bendan dia mau kejang pelih ugan. Eh, bisa kalau namanya. Sakit pelihan. Mesti lemah tuh. Lek-lek ci nak muspo di pedarman lek ci muspo. Men di pedarman cange bek. Ci kan di pasar ci. Tuh mangkolo aja cang ngat tangkil dari Senin nah. Nggih, nggih. Bener di pasar kemudian ke mana iki? Ulin jam 7 cang antri di pedarman beda-beda pasar kudu 8 ribuan pemedek itu. Kanti jam 12 cang semana bakti yang kene, ngaran balik Betara cang. Boleh gitu? Ke Pande lah kun cang. Boleh gitu, cuma Ke Pande itu Betara Pande. Sampaikan ya Betara Pasar jam 7. Halo gitu dia mau. Kone Tuhan ada di mana-mana. Oh iya gitu cara ada sing nyak ada wanci. Ini mulai kucing nesu ya. Sing masalah mabakti cang pelihan tuh. Nih mabakti, itu bener yang di pedarman pasar, bakti di pedarman Pande, muspo. Daripada sing. Yo. Yo. Cang, cang kan mabakti. Apa dah? Bukannya kan karya di Besakih. Begitu karya di Besakih, cang kan semengan jam 5 cang berangkat. Mana? Mabakti kalau di Pedarman, cang kan ke Pedarman malu. Mun 8.000 orang tuh melérot. Di mana? Di Besakih. Oh, enggak sih kita. Enggak sih kita mikir ini. 8.000 orang. Cang dua, kita bocah Besakih. Oh, di dua udah liu. Ah, dua kan. Maksudnya? Lo ajak mau nih, kita bocah. Cang sekitar 8.000. Oh, sekitar ada 8.000. Berarti di tengah-tengah, eh? Nah, oke. Nah, kayangné ci ajak cang ke Besakih. Wéh, nah, ini masalahnya. Jumlah ini sekitar 8.000. Sing, cang masalahnya cang mabakti ke Besakih. Mabakti itu 8.000. Oh, dengan orang punya 8.000, uangnya di 2 kali gitu. Maka itu semuanya sebenarnya menyama, tapi dibuatkan pedarman masing-masing. Ini ya jadi Pasak kan benarnya di pedarman Pasak. Itu zona itu Pasak benarnya. Ini Pandé ya, Muspo. Nah, kenapa sih bisa di Pandé? Apa masalahnya dong? Sing karena ugan melasti kan Betara Pasak, Betara Pandé bareng-bareng ke segara. Berarti kan metimpal jak monto sebenarnya. Oh. Kan tadi nggak menyampaikan kan? Ah, berarti kira orang itu sana. Cik, cang kan gini, gini, gini. Mémé kebuka deh ngomong. Sing menyelesaikan masalah apa nambah masalah? Sing, nah, ini penengah nih. Nah, coba. Nah, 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 nah. Cang kan ke Besakih. Ke Besakih. Pas kali di Besakih. Saya dulu kan tahu. Ci kal milu. Ya, ada aja pusing. Ya, caci ngoto, iya udah kayak gini. Udah, cang udah gini aja. Di atas itu. Begitu cang kan mau bakti, ajak keluarga nih, jam 5 cang berangkat uling Tabanan. Ajak keluarga aja. Ajak keluarga. Suwung juga tuh. Sing suwung di Tabanan. Sing perlu sih, sing alih umah yo. Nah, nyén nyematiang Ida Ratu Betara sesuunan Rara Danu sané malinggih riki ring Pura Gunung Lebah. Sang sapa sira né matiang niki, pandang lampuné pangusak onyang. Ya ci bangga udah ci gondrong. Jeneng ci beselem jelék, sing selem jelék, kan? Putih tuh. Tadi putih selem, Yan. Putih. Apa? Puun buka katih. Jadi itu satuang dini nak pura. Men cang nak kemo. Pura iki satuang. Luwih, luwih, aku ada sing ngerti. Dodo orang sakit ni kan pura luar biasa. Sing pura luar biasa, Gunung Lebah. Adi pura luar biasa. Ci kena ci menengahi kalau ci ngai masalah. Ya, mari kita bikin masalah. Biar kita semakin dewasa. Orang yang bisa menyelesaikan masalah adalah orang yang dewasa. Mari kita bikin masalah, mari kita selesaikan biar menjadi masalah. Biar menjadi dewasa. Biar jadi dewasa gitu. Emangnya ci sing dewasa? Jadi jeneng ci wayah kokotan? Ya, bukan wayah nih. Engkén. Oh, wayah kokot, wayah kokot itu engkén. Iya orang. Iya, ngajak ngorco tuh yang cang. Wayah kokot itu bekeliwat wayah. Yang cara siapa pemetegel? Oh, wayah berarti. Au. Ini bisa juga masih wayah. Wayah. Berarti nah, sengken. Ini sengken, ini maksudnya. Benar, apa nih? Baru saya beraga aja masalahnya. Ini. Ya, di pasar di Padai, Muspo, ini beli di Buroci pusing. Menurut Ci, saci Muspo itu apa yang kamu bayangkan? Ida Betara ada di mana-mana. Mun sing idang Muspo itu kangguang di Pandai kosong. Alasan sing idang kamu? Bak. Oh, karena bak makan dia di rumah. Dibayang Tuhan di mana-mana. Tuhan ada di mana-mana. Nah, nah, betul. Wah, cang mau masalah, nambah. Mau bakti buling jam 7 ngantre, kanti jam 11 ketika 12 kan isingan, daripada mau kelung ada sang, lebih baik itu nyanan bos jeda, kan jenuh celap kemo, kan semakin liuman pica. Oh, ada solusi berarti. Itu malu bakti di Betara Pandai, tuh Betara Pandai sampaikan ada Betara Pasar, di tiang diki, pangkan paling di Betara Pasar. Alih tiang diki di Pandai. Kemudian ya orang di mana-mana, udah sampai ke Moci. Kawan cuma sih kan bakti ya, orang kan. Yan sing kamu kemo, berarti saya di mana-mana, di rumah-rumah aja. Pang Ida di mana-mana, di mana-mana, di mana, di Besakih. Ngap? Di mana? Gitu. Di mana rumahnya? Cang, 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 semua itu kalau narang ini sakit masa ngendong dulu gini-gini. Sing maksudnya ini pada kos. Wah, benar. Tuhan itu di mana-mana. Mana? Wi api, wi bakau, itu nama awasan. Apa? Wi api, wi bakau. Wi api, wi bakau, sarining parama tattwa durlaba kica. Apa dah? Wangan. Apa? Wi api, wi bakau, wi duri kawa. Apa? Wi api, wi bakau, wi duri kawa. Wi api, wi bakau, nirwikara. Tuhan itu ada. Bungut sih kita ngeremek ke bungut sih, ya. Ida Betara neti, neti. Tidak ini, tidak itu. Oh, bawang kita pada wajib dah. Lagi aja mesuksuk, itu mau bakti. Makanya pang sing mesuksuk. Cuma mau bakti. Sing di mana? Sing di mana-mana, di rumah-rumah adané. Berarti rumahmu di mana? Kita minum sih. Jadi, suud madarman jadi sanggah kali ya, gitu. Ya bisa mau blangkir. Saya blangkirnya bangko bukan dia dua. Ya, sing belum pakai nih. Sing setia kawan. Sing setia kawan, berarti. Berarti timpalé mati. Nak mula sing setia. Mari kita bersatu untuk bagaimana? Setia kawan. Bersama itu. Bagaimana mau bersama itu yang ci berarti yang nyanyi oleh ci ngortang berarti ya dua. Nah, yén ci sing milu mati, nyén yang mondén swargan, wah minukut. Sing laku jero kontong aja itu. Ih. Jangan, jangan. Mak ci itu ya dua. Oh, kan sing setia ya. Angger mau brengsek, Ci. Coba pikir, bukan covid, ci covid, cang covid, pusing ini. 14 minggu, 14 hari. 14 hari. 14 minggu. 14 hari rumah sakit. Kena lemong. 14 minggu. Antara 14 minggu. Memangnya sih modalin di rumah sakit. Antara otak aja bungut sih sing sinkron. Eh, sambung ah. Weh, Ci, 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 sudah. Cil. Ya, Pak, 14 hari tinggal di minggu, eh. 14 hari di rumah sakit, ada dia di minggu. 14 hari, 2 minggu. 14 hari, 2 minggu, gitu, nih. 13 hari. 14 hari. Di sing milu. Sing milu, sing, sing setia. Sing setia dong. Apa, Beb? Bapan cangé mati, bapan cini mati, bapan ci kok sing. Sing setia aja deh. Kena aja gengge sebenarnya ngomong gitu, nah. Dot ci bapan siapa mati, oh, bapan siapa mati. Apa dén baju ini nanang, kan? Dén som ci nanang, kan? Rajin baca di lemo, kéné sih cara ci menyamau. Bener sih, penting sih, ya, jangan mau. Siap. Aja. Mana kéné-kéné? Siap. Ngil. Siap. Mana iya tuh, Bang? Ngil, ngil. Enggak mati. Inggih sing lah. Raga sih kadang. Ilu, ilu aja dah kayak. Weh, udah ngil. Mun saja lu. Ngil. Bel. Ci pragat salah tampi. Iki sing salah tampi, nana udah mati, jauh dari kita. Aduh, sing ngoreng cang mati. Wah, iki. Ci pragat salah tampi, ci. Ané salah tampi, ci, ané benar, ci, kalau buat ci. Ajan, Pak. Ajan, ci, patuh masih. Itu sih maksud dia. Papan cang semua mati. Papannya mati. Papan ci engkén. Tidak mati. Wah. Ini sama sih, kena ci, jauh sama ceritanya. Tiga kena ci menakon. Kena ci menakon, engkén. Papan ci engkén. Sehat? Sehat. Au. Masih cora ning Betara lantang tuh dirgayusa papan ci. Itu tadi nyamuk, kajian masih nak bojok irang ci, weh. Oh, oh. Yén bener né ci ngerti né kén nyamuk sekéné cara anji. Yén ci kuang cang ngején, yén cang kuang ci ngején. Tau dah nyamuk. Maksudnya? Bener ci jadwal sih ci lah bapak, bapak ancan tadi yang masih bapak. Oh, ini jadwal sama bapak. Bapak ancan bapak. Bapak ancan bapak. Tau dah nyamuk. Nyamuk. Au. Ini ci jadwal sama Mimi. Mimi yang cerah sama Mimi. Ini ci Mimi. Tau dah sayang. Sayang. Au. Mimi, ayo. Ini yang Kurang cing kan? Dadi yang lo. Cing gue kan si piala bergilir kurang cai. Lajeng menjadi lemong nah. Dosan si jelek-jelek anak dua yang saya anak dua kali ci ada iban ci. Maksudnya? Loro do anak saya angluakan saya kang kata nayo. Lebih nggih. Wih. Wah, kudus. Yén benan ci suud ci yakuran ci cerai ci yakuran ada mantan kuran yén ci ya kan nyari raman ci sing ada mantan ramo pelajaran apa ci di mana? Mesti saya nyari ramo. Sayang, iya cang nyari ramo sana inget ibadah. Pidan seseronen nganter raman cang rawang cang. Kau dane dari madan suud dan maning ramo reno ring putra kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Jadi cang mau nganten mau baden suranan putra reno ring ramo kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Saya apa ada jangan baca pis tenang cang. Aduh. Weh, nggih, ci, mémén ci nung. Mémén cang ini bapak cang. Ini Bang Cipis. Mémén cang. Nggih cara nggih. Yén cang gedé mé, nana nang, nang cang kan. Oh. Nang, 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 pis nang. Dok bomo panak ci Bang sing itu nang. Ini kewajiban jadi mayang utang nang, nang ngedén cang kadi cang gedé gini. Apa nang? Aku sih. Sing mesti gitu. Nang, nang, apa, apa? Cuma, oh. Aduh. Yang sih kan jadi mémén. Ini mikir berangkat, mikir berangkat main itu mémén cang. Mémén, pis. 7 juta. Wih, udah Bang Cik. 7 juta. Udah, iya, udah, kan? Aduh, udah répot-répot sih. Nah, apa, apa? Mak aja mémén cang celep ke kamar, langsung pusing ngabuburit, yo. Aduh, saya sengap cicing ini, mak pépét mémén beten dalamnya, beten dalamnya. Mulai cang langsung. Ternyata di lemot timbal jero orang, Ci. Apa? Langsat, Ci. Terus mémén, Ci, mak, Ci. Mak cang 4 juta, iya, banyak 1 juta. Jangan mau pintu. Bangsat, Ci. Akhirnya bocah berbagi tuh. Wah. Bali ada kelas. Luung buka ci mé, habis 1 juta. Kéné mé, macelep kadi galang. Terima kasih. Sing ngerti apa? Apa sing ngerti, Ci? Sing ngerti? Gue cang tinggal bengong, bengong luar. Apa bengong, Ci? Bedah gua bengong, bengong, Ci. Nggak mau gamel, dia tak apa-apa, tak apa-apa. Bedah apa, Ci? Latihan, Ibi. Kenapa? Ibi, latihan. Boleh latihan. Hah? Tes tuh. Mangkal kening kedok, nyeng, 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 nyeng. Oh, nyeng, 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 nyeng. Sekarang ini berkembang soalnya. Ada berkembang? Maju. Itu udah 23, rencana 22 kayak. Saya ngambil gitu karena kene itu kan Ida Betara ini ya. Di Pedarman gitu kan bungut jadi. Sing, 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 sing. Ida Betara di ini kan kita. Hah? Oh, dalan gini nih. Mana gitu? Aku sih ya. Begitu? Oh, biasa kan, biasa. Masalahnya ngoto nih apa? Saya ada masalah sebenarnya. Cang bengong kan dengan pura sebenarnya. Bin bengong penabo, bengong dengan ci, igal apa ci? Igal apa? Ngigal. Ci, ci igal. Bo. Nah, ini bo. Bo, malu cang igal. Siapa? Bo. Mantap, ci. Kau orang cang bo. Aduh, sukses mau kan. Igal. Begini, dia boleh beli kenyap. Cang. Gamelan baru. Apa gamelan baru? Gamelan bebida. Bebida. Si dompet nepuk aja, mau buta aja gamelan. Karuan banyak. Nah, dia jengkel. Ini ngigal. Nah. Ya, kau bukan malah jeng, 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 gitu, kan. Nah, yang nunas. Kengken latihan awai, Bang, man gending telu. Pak Putu Suartiko, silakan main ke salah satu daripada gending seluneng. Mang, Mang. Genah dia latihan awai. Sang Marut sudah. Gending apa ya kalau bakal, Bin? Pojok lumpur lagi. Rikala di pertemuan Sang Rama kelawan Sang Marut Suta. Ci dari pojok. Nangkil, nangkil. Sang Rama ditu nangkil aja. Sing kéto jalan. Coba, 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 coba. Sira di apa? Rama. Coba ci bojong né, no. Ci dadi Rama ké sih. Sida, Rama. Sida, Sida. Oh, Sida, udah cang Rama. Udah, I Déwa Sang Sida. Ayo, anu naning pariyata. Déwa, Déwa Sang Marut Suta. Nah, dari Déwa apa dari Anoman? Anoman. Apa kadi, apa kadi? Enak pada lumampah. Lan déwa-déwa lan pejalan. Bojong ke milu. Milu. Suba ada di Indra Loka. Dari kala ini besar Rawana, Rawana cici Rawana. Main ci bojong, ci bojong. Mau kebar nih. Kunci di muka. Iya, ya. Kebar ini. Bangun. Apa-apa jangan jaring, jaring, jaring. Sing, sing. Ngil nak tahu ya gending nak kaki lagi. Dah atur ya, ngawai lah dia. Apa aja kena nih pesu? Ya, aku igal-igal lagi. Sang Anoman, berdekat kenceng. Woi. Eh, bojong. Oh, iya, udah mau ngomong. Benar sing ngomong, Pak Yu. Sang Hyang Rama. Apa Sang Hyang Rama? Rama Sang Hyang. Wow, wow, wes, wow, wow. Déwa, Déwa Sang Anoman, suba neked dija, Dé? Di Pedarman Pandé. Pedarman Pasar, Pak, nih. Kita mesti di sini aja, ya. Kita ke pedataran. Ayo, ayo. Ayo. Adéng-adéng Déwa Sang Anoman. Sengal-sengal, Cang. I Déwa berubah dadi Sun Gokong. Ngéné, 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 ngéné. Dija cang suud sebenarnya. Sing tawang ci nak nu makeber né. Suud sing nyungkling né. Huh, ternyata Pedarman Pasar mau tutup. Ini lho. Ini gede ibola ya, Mas Haji. Oh, no. Berarti anak wai, Bang.